Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokengen. Angni bimungan Green Nation R Marak ong·a, na·simang nienga Green Nation Marak YouTube channel-ko. Unigimin da·alni video-ba ian an·chingni family-oni request ka·ani giminsa anga ia video-ko tarienga. Unigimin ian simple video ong·enga. Unigimin na·song video-ko bon·e niangbo, unode na·song ma·sigen. Chong·motin ia somoi na·song ia video-ko nienga, pingchinge nienga. Unigimin ia video-ko na·song full screen-o nigenchim ong·ode, namenba na·song full-on nikna gita man·gen ne. Maikai angara ia indake video-ko edit ka·achim, iani gimin sing·atjok. Unigimin na·ara maikai indake video-rangko edit ka·enga. Unigimin angna na·a video tarienba watatboda inenba aganjok. Unigimin anga ia video-ko bini gimin tarienga jean sing·atachim, sing·atgipade saksasan. Indake ong·genchim ong·oba bang·arangan iani gimin name ma·sijaenggen. Unigiminsa anga ia video-koba tarietenga. Jemangan ma·sijaengachim na·songnade maiba dakchakani ong·na gita ia video-ko ne. Jedakode na·song ian dake ia somoi nikengaba mo. Unigimin ian dake na·song nikenga. Na·song full screen nijagenchim ong·ode pingchinge nikenga. Indiba full screen nigenchim ong·ode na·song full-on nikenga. Unigimin ian dake maikai na·songara edit ka·na gita nangachim. Da·alo na·songna anga detail ong·enba sketgen. Unigimin ge·gnio na·songna sketaigen. Unigimin jajrengna gita nangjawa. Jerangnin KineMaster dongachim, KineMaster application-oba na·songna sketgen. Ia KineMaster application-oba na·songna sketgen. Skanggipa anga na·songna PowerDirector-o sketgen. Ja·mano na·songna KineMaster-oba sketgen ne. Ia PowerDirector-o skanggipa sketgen, ja·mano na·songna KineMaster-oba sketgen. Unigimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. KineMaster ian na·song nikengba mo. PowerDirector-ko nikenga ian, PowerDirector-ko open ka·bo. Open ka·jokode indake enter ong·gen. Iano na·song nikaigen, anga mesokatenga. Iano na·song niaibo, iano ia nikengba mo. New project, ia new project-ko click ka·bo. Okay, new project. Okay. Indakemingna jean na·a screen record ka·achim uako ra·bojok mo, angade ia dongaba mo nikenga. Ia donga, iako ra·bojok. Indake plus dakgipa click ka·daibo indake mo. Ia plus nikenga, ia plus-o click ka·daibo. Unode video sokbaigen. Indake sokbajokode video click ka·daibo indake mo, ia video-ni line-o. Indake click ka·bo, ka·atani ja·mano iano click ka·jokode. Iano click ka·jokode ia video-ni timeline-o click ka·jokode. Iano sokbaigen. Ia pencil-ni chinko nikenga, iano click ka·bo. Ian na·songna PowerDirector-o mesokatenga mo. Click ka·jokode iano na·song nikaigen. Rotate-ko, ia rotate-o click ka·bo. Changsa click ka·bo. Aro changsa click ka·bo. Aro changsa. Total baita changgittam click ka·bo ne. Total changgittam click ka·ode ian indake sokbagen. Nikama, ode indake dona gita nanggen na·song video-ko edit ka·engon. Iako ia chibaknasan indakesa dona gita nanggen. Indakeba ong·ja mo. Indakeba ong·ja. Aro ia kosakchinaba ong·ja. Indiba batchi dona gita nanggen. Ia jakasichi baknasa dona gita nanggen iako ne. Nikengama, iako nikengaba mo. Ia jakasichi baknasa edit ka·bojok mo. Unigimin video-ko indakesa edit ka·bojok, edit ka·ani ja·mano. Edit ka·a ong·jokode, indake namenba na·a edit ka·bojok, edit ka·ani gimin sketna gita nangjawa, video bang·a, angni channel-on bang·enba video tarijok, edit ka·ani giminde, na·song edit ka·na gita changjagenchim ong·ode, video-rangko nina gita man·gen. Uni ja·manode iano click ka·daibojok. Produce video. Uni ja·manode ian click ka·daibojok. Uni produce. Ong·aigenok mo. Ong·aigenok. Unigimin anga cancel ka·atenga. Uanike na·song save ka·na gita man·aigen. Ja·manode gallery-o save ong·aigenok. Da·ode iade ong·jok. Da·ode PowerDirector-de ong·jok. Da·ode na·songna anga KineMaster-o mesokatgen. KineMaster application-ko open ka·bo. Indake open ka·jokode indake enter ong·gen. Uni ja·manode plus-ni chino. Empty project. Uni ja·manode media browser iano click ka·bo mo. Ka·jokode nang·ni screen record ka·gipa video-ko ra·bojok. Jeon donengachim na·ara screen record ka·e. Okay. Tick mark ka·bojok. Ja·mano video-ni timeline. Iasaba mo. Dake click ka·atbo. Ka·atani ja·mano iano na·song nikaigen. Rotate mirroring iako nikenga, iano click ka·daibo. Bachipakna donna nanggen, ian dake donna gita nanggenba mo. Ia chipakna click ka·dode indake ong·gen. Iako pangnan ia chipak donbo, iano edit ka·bo mo. Iano na·song dake edit ka·ebojok. Ong·jokba mo. Uni gimin edit ka·bojok. Tick mark ka·atbojok, ka·atani ja·mano ia share-ni option-ko nikenga. Iano click ka·atbojok, edit ka·a ong·jokode. Maika edit ka·na nanga bang·a da·si nangni agangimin gita video. Ja·mano save video to gallery, save video to gallery click ka·atbo. Uni ja·mano nang·ni hisapni gita ka·daibojok, chanchipe full HD-o ka·genma, high definition-o ka·genma, nang·ni hisapni gita. Dake na·song video-ko export ka·na gita man·aigenok, direct gallery-o save ong·aigenok, anga ka·jawa, cancel ka·atenga. Uni gimin anga ka·donga, na·simang sakantin ma·sigenok da·alni video-kode. Uni gimin namnigenchimode like ka·atbo, nang·ni like ka·ani angna bilongen video tarina gita motivate ka·ata, uni gimin like ka·na gita gualnabe ripengrang. Uni gimin na·a namnigenchimode nang·ni ripengrangne share-ba ka·atbo. Aro na·a gital mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·gijade re·angnabe. Maina dingtang dingtang skiani video-rangko ia channel-o man·gen. Uni gimin na·song namnigenchimode channel-ko subscribe ka·na gita man·gen. Sakantikon mitelbea. Bye bye.